Guys, welcome back. Huma Podcast. Awe nos tin Jean-Marc Howell, aka Coquito. Mi conoce e guy aki basta aña ta bringa, ta den hasi binti aña. Mi ta corda tempo pa cuminsa. Mi ta considera abo eigenlijk un di e guynan cu bo ta bo a forma parti di e old generation y di e new generation. Bo ta mane e big brother mi ta kere pa e guynan den gym tambe. Dus ya, konta nos man, manera bo a splika nos ora ei, binti aña den e sport, kon e koke kuminsá, kiko a manda bo bisa ey, ka mi bai drenta MMA, vooral den e tempo nan aya ku e no tabata meun popular ku ora aki. Wèl, bo sa mi kuminsá na aña 2007, November mi na mi a kuminsá ku Hiram, Hiram no, ku Guido Carlo, si ta tempu di ATF, Aruba Aruba Top Fighters. Anto mi ta kòrda e gana bini dor di e dos legendnan Hiram ku Duende. Kòrda mi a bai wak nan bringa ku nan a bringa di dos di dos biaha ku ref a para e pelea pa Duende haya un kap. Anto last man last man standing. Anto dji einanan bo sa den tribune mi di otro aña mi ta bay bringa otro aña pero Hiram mi ta ta conoce den bario semper ta tin su cara rabia sa yu hende bo sa e ta gana un tiki mas grandi no anto mi ta acorda e nan a bringa djasabra E djaluna tabatin zal futbol di skol, to no sa bai no top'é, mi di kuné, no esaki ta mi chèns. Bo chèns, e. Mi yega bai así, yega dje, mi di kuné, ay bròder, mi ke bringa, e di ku mi bai bin awe bin train. Mi a bai na judo center, anto di enanan tur kos a start. Anto, ok, bo a kuminsá train na judo center, ki ora a yega bo promé pelea? So, Ku ami ta kòrda anto, por ta ami ta fout, bo kuminsá bringa na Hulanda promé? No, m'a bringa, m'a bringa mi prom, m'a bringa un pelea aki bou. Ok. MMA? Sí. Ok. Mi promé promé pelea ta despues di sinku luna. Damn. I bo tin background di martial arts tambe? Sí, sí, m'a bringa kontra, mi ta kere tur hende lo por sa ken e guy ta, Juni Jansen. E ta un di e guy mas yong ku a bringa last man standing. Mi ta papiando bo di last man standing di ora ku bo ta bringa tres pelea un anochi. E guy tabata tin hopi konosementu pasobra e tabata un guy di taekwondo. Taekwondo, korekto. E tabata tira spin, kick, knockout hende ku yen ku. Korekto, korekto. Dus bo a bringa hende ku e pelea bai? E pelea tabata bayendo bon, Pero mi a guess out, mi ta kere mi prome biaha, preshon, mi a guess out, el a ground pound mi, finish mi ora. Ok, anto esei tabata na 2007 mes o? 2008. Ocho. 2008 april. Ok, anto kon esei a sigui, dus bo a haña bo prome perdida, pero e gana keda. E gana keda, si, e gana keda souiso, pero mi no tabata mane, mi tabata train un dia, un train si o no. I despues ora mi bai Hulanda e nan tur kos ta ègt Ba tum'é na serio man. start duro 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 mes. Ok. Ya promé ku bo kuminsá train MMA bo ta train un tipo di martial arts kaba? No, nada nada. MMA Nada bo nada. kuminsá di bia? Nada nada, un street. No, esei ta nice. Anto ya, na Hulanda kon esei a bai? Dus bo a bai biba na Hulanda pa estudio of djis pa bringamentu bo bai na? No, mi a bai Hulanda anto bai esaki mi tantanan, anto ya nan tur kos start, Hiram, a bin Josiro. Ok. Josiro tembe kaba bo ta train ku Josiro tambe, dus bo konosé Si, tur si, e guy. si. Mi a kuminsá, bo bisa ku mi a kuminsá ki bounan den MMA, ami ku Josiro kuminsá kasi mesun huntu, pero ya Jos tabata tin e background di di kick di kickboxing, Kickboxing, ok. ke mi tabata tin mas tempo ku mi, pero e MMA si mi no ta era ami ku ne a kuminsá Huntu. kasi mesun huntu asina. Sí, pasobra mi ta kòrda tambe tempo n'e hype ta ku bo tabata bin di Hulanda, dus abo, Hiram, Yoziro tabata bin bringa. Sí. No, ami si no a bin. Bo no a bin ku nan nunka? No, Ok. no, no, no. Ok. Anto, e tempo ei, kiko ta e diferensia mas grandi ku bo ta pensa awor aki? No di abo so, pero gewoon kon MMA a bira. Paso 2007 MMA no ta manera awor aki. Manera awor aki, no, no. E diferensia ta full otro, mane bo tin ku ègt, bo tin ku train hopi mas duru, e E chènsnan pa bo por yega kaminda ku bo ke yega ta ta hopi mas difísil. Kamindanan ta mas difísil. Kamindanan ta hopi mas difísil. Mi ta kere ku e kamindanan ku tin awoki, si tabatin e ántes, hopi di nos a yega. Hopi di nos a yega, kerem. Ya. Bo ta wak talento tin ta falta manera di e e guia E guia. y E, e correcto. next level di E development. conocimiento. Correcto. Pasobra e tempo ei no tabata tin e conocimiento. Manera Correcto. mi ta pensa tur hende ta bringa kinan y ya bo bo si bo wak bon e e bieunan ku tabata bringa dus bo a Evan, Miliard semper nan bringa kinanan. Nan no a bai afó mesun hopi ku bijvoorbeeld e guy yòn manera Damian Pinas bijvoorbeeld a hasi ku el logra haña chèns. Korekto. Pero einan tambe nan mi ta kere nan mes lo a siña di e fout nei, manera yo zero nan ki e guy nan ei ku ta manera ey no boso tin ku bai hasi esaki pa nos por yega akinan i bo ta wak e ora I aki. i i ku ami ta kòrda anto manera si bo a bon antes varios bringadónan anto djafó si bo wak nan nan ta bin ku di un gym ku tin nòmber. Gymnan ku tin nòmber i den e gym por ta tin diesinku gai di nan ku ta bringa. I i i anos ta bin di Aruba nan konosé nos. Nan ta bisa ken e ta ken e gai aki. I mi ta kere si lo e tempu ei nan lo a kohe e move di bai un gym grandi wòrdu konosí bo sa tin wowo riba dje pero ya. Sea, pero awor, a sair den e wega di MMA, awor abo mes como fighter, kiko ta un verschil grandi ku bo ta wak entre e kokito di tempo aya, ku boso ta mention, bo ta misa boso ta bin abo hiran bin bringa, i ku e kokito di awor, ku ta bin bringa awor ki juni, toch? Korekto, Kiko korekto. grandi ku abo ta wak? Abo ta wak? E verschil di mas grandi ta ku, ya, souiso tempo ei mi ta biba Hulanda, training nan ta full otro, Bo tin hopi mas gai pa train kuné i nos ta train na diferente gym. Nos ta train na Tilburg, Eindhoven, ami mes ta train na Breda tambe, na un gym na Breda. E diferensia no no a kambia, ta djis ya, e diferensia ta djis otro sea. Awor ami ta sinti den mundo di bodybuilding bijvoorbeeld awor ki tin menos gatekeeping ku antes. Mi no sa kon e ta den mundo di MMA ku bo sa piano worde di verschil ki tin un verschil grandi. Gatekeeping bo ke men dus manera ku hende ta wanta sierto Informashon, informashonnan sierto pa nan mes insight, nan no ta sierto ku yuda ku awor mi ta sinti nada mas manera Open. Sea, nada mas sea, manera open sea, pa esei. sea. Antes, antes, antes tabata hopi, hopi, hopi asina. Awor ki ta mas Bo a bon tur gym ta filma, ta post. I kual ku te ainda ami anto, ami, ami ta mi ta keda den mi style di old school. Si bo wak un post di mi, masha masha poko mi brother. Si bo wak mi ta post ta tren, masha poko of gym mes a post. Pero ami, ami no, ami no ta post nada. Ya, mi ta kere ma keda ki style ku, sa kon Ya, dor ku trikante balanta ta den nan wak. tambe, Sea. se, se. Pero mane, ok, bai bek, balanta den e style old school, pero asina mes abo a representa Aruba hopi kaminda nan. Mi ta kòrda te hasta China bo yega bai bringa, right? Si, si, korekto, Dus korekto. kon e chèns nan a presenta i kon, kon e eksperensia nan a shape bo pa ta e bringadó ku bo ta awor aki? China tabata un move di ku Mi no tabata i bai, ta e pelea tabata di Wilson Rodriguez, mi sa si bo ta acorda Wilson, anto e e mester a bai, anto e no por a bai, anto mi a take e chance, mi a take e chance anto mi a bai pelea. I un cos si e tabata e tabata un experiencia hopi bon, hopi bon, ta djis mi ta kere cosnan cu si mi mester haci un pelea anto Un otro bia of otro otro bringadónan di nos di Aruba hay un pelea ya banda ta bon pa bai hopi mas trempan ta hopi mas alto Ya, tur e kono un y bon sa e tempo ei, korekto ma djis bai pa bo sa mi mi ker mi ker mi ker bringa Sí. E tempo y ei. m'a bringa na un peso ku no ta mi peso m'a pisa ku Cuatro cashon. Ki peso Plus bo brinca? shete shete. Shete shete, no? Sí. Shete shete. Con mi. Sí. Sí. Anto mi ta kòrda ku mi pesa mi pisa shete shete seis punto uno segun mi. Pero bo tin ku hit ami sai mi no ta sa. Sí, tin un minimum, no? Ah, Pa bo oké. kai den welterweight. Dus Sí. bo tin un minimum i bo tin un maximum. Pero tur hende ta Korekto. yega e maximum. Ja, ma kere den, oké. Sí. Sí. Anto, ya, mi a bringa na Bo bringa combate tambe. Combate tambe. Bo bringa rond mundo. Bo bringa na Bo bringa na Hulanda. Hulanda. Bo bringa na Hulanda, bo bringa combate. Combate tambe. Combate mi ta tin dos aña di contract, pero toch wel mi no a gusta e contract demasiado. Ja. Paso mi ta sinti mi ta tin un contract, pero. Ku ta ta djis manera, ok, ora ku un fight kai afó, Nos mi ta tei. yama kai aki. Sí. Sí, sí, sí. Nunka mi no haña un manera un fight, ey, pasobra kiko aki tres luna, kuater luna bo mester fight. Sí. I esei. Pero esei ta ta manera un manera di, ya, pone bo pia den e porta un style. Pa bo por yega mas leu. Sí, p'esei mi ami a wak asina ku ok, mi haña mi chèns awor aki pa demostrá. Pero tòg mi no haña, mi no por a demostrá manera ku mi tabata ke, pasobra nunka mi ta ta train, pero mi no ta ta den un training camp. Un training camp, nunka mi no sa. Un bringadó, ke bo ta bai topa? Korekto. Un striker, un grappler, kon mi ta bai prepará? I tabatin vários biaha mi pelea na Kansas, mane tres, kuater biaha. Un siman, un siman promé nan ta kambia bringadó, despues ta kambia trobe. Despues, ya, mi ta haya ku e dos aña ei a wantá mi hopi pasobra mi pèrdè, mi a pèrdè dos aña ku mi por a bringa aki bou. Ah, bo tabata manera exclusive, bo no tabata mas bringa Sí, otro mi no, kaminda? no, no, mi no por a bringa niun otro Ya, esei parti. tambe hopi hende no sa, ora bo ta firma sierto kontraktnan ku sierto hendenan, bo ta kere bo ta haña un chèns, pero manera bo di esaki a wantá bo afó, pasobra ya, bo no por a bringa kinan. Ki mi kere puntra bo, ya, aunke bo ta bisa e no tabata un mal ervaring, tòg mi ta kòrda e tempu ei paso Arubianonan no tabata haña chènsnan ku no ta haña awor. Dus e ora ku manera bo a firma esei ta manera, ey koño, por fin un Arubiano tòg ta bringando na un bepaldo nivou. Dus ya, esei ta algu ku niun hende no por kita fi bo tampoko, pasobra bo a yega einan i bo a gana pelea tambe einan. Korekto, korekto. Sea, sea. Un di nan, un di nan. Si, si, si. No, esei ta great. I ya, ki e eventonan mes, e tempu i pa ora aki kon bo ta sinti nan evolushoná? Foral awor aki ku un organisashon manera VXFC kompará ku lokual bo bringa Last Man Standing òf AFC, tomorrow. Sea, bo sa e tempunan ya, bera bera Santa Cruz tabata yena Hopi, hopi, hopi. Pero si bo wak awoki kompara ku e stadion kinanan i kon e promotor ta trata bo, bo ta bo ta bo ta feel manera ey bo ta bo ta un prof. Bo bo ta bisti nechi, nan ta wòri ku bo i mi ta kere promotor di VFC ta ta wòri ku tur su bringadónan. I esei ami ta gusta. Pa mi, awoki aktualmente, a nan. Ah, mi a bringa Kòrsou, si, mi a bringa, mi a bringa Kòrsou, korekto, mi a bringa Kòrsou tambe. Tin vários pelea ganá e bòno. Mi a bringa na Surinam. Dènemark tambe, si, Dènemark, si. Tabata chènsnan ku bo ta bisa ke por ke a duna bo ku ya bo tin ku ta orguyoso di dje, bo ta gusta Aruba i nan, no? Sí, sí. Na Denmark mes mi ta kòrda ku mi a bringa mi promé pelea, mi a si mi no si mi no ta, sí, mi promé pelea pro ta na Denmark, danki Dios mi a finish e gai, mi a tira un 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 met, anto m'a klap mi pia, mi parti ariba kinano, net den su elbow. Bo sa brother, mi no sa si m'a kibr'é of no, pero mi pia hincha masha grandi mes. Sí, danki Dios m'a finish'é, pero e momento mi ta kere pelea kayente. Anto ora ku no e dia no ta ta di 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 meimei pa e pa e salida di e ring pia asi dam. Sí sí sí. So ki bo ta konsiderá bo mes? Bo ta un striker, un grappler òf bo ta un all round MMA fighter? Bo sa mi brother, ami ta ta gusta grapple masha hopi mes. Grapple. Mi ta kere ora mi a start Na 2007 m'a train grapple. Den dos siman m'a competi na un kos di grapple ku Guido Carlo nan ke a organisa na Nort. Frans Figaroa? Frans Figaroa. Te ku mi ta kòrda ku mi ta ta un di e gainan mas yòn. Bo ta ta tin tiramenti lòt. Bo ta tin Jamie, Jamie Mata, mi sa si bo ta kòrda Jamie Mata. Ke ta bai judo? Judo. Tiramenti lòt, anto Jean Marc ku Jamie Mata, mi di eso, ami ta morto akinan. Ta tin Elvis Perez, ta tin pari gai mas. E tempu ei lightweight ta tin basta gai. Anto mi di, no, ami, ami ta ku Jamie Mata, ami, ami, ami ta for kaba. Bo hode kaba. Wel, sa ke a pasa ruman, algo bai fout ei na nan, ma, ma ganele, ma choke. Ok. Aga bai bon porque me bau. Sí, paso, para mo e guy kita ami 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 conoce guy, bo sa? Judoka. Judoka. Correcto. I i i mi ta acorda mi tata tembla mes. Mi tata tembla paso mi den, oh, ke guy aki. Ya, cu a bai bon i ya mi ta acorda tambe cu tatin Elvis, Elvis tata tremendo, su ground tata monster. Mi no ta acorda cu ken mi a bai despues, cu mi a perde pa punto cu mi no por a sigui. Pero den un enano mas tarde, anto mi mi semper mi a gusta ground. Ma bin for di Hulanda cu un striking hopi straño. Mi striking no tata perfect. Pero e tabata get the job done. E ta korekto. Anto mi ta kòrda ora ku mi a kuminsá train ku Jeff Net. Ta kòrda mi promé dia di training, Jeff Net di ku mi ku, sea, shadow box. Pone mi shadow box full e training. Pone mi kana riba un strepi bai bin. Awor mi ta puntra dikon? Ke mi no, bo footwork ta na werk. Mi footwork ta di bèrdat ta na werk i mi ta gradisí ku mi a traini nan paso Jeff a siña mi di Di boxing, di di boxing i di footwork bai di footwork bai ariba i i i I ku te di einan mi a laga e ground game bai un tiki pasobra mi a bai focus mas riba mi mi striker i kual ku awoki mi ta bisa bo mi ta mas striker ku un grappler. Si. No dikon mi ta puntra bo pasobra na press conference bo opponent ke men ku e ta expect bo para kuné pero e sa bo ta bai shoot. Kiko bo tin di bisa? Ya ta MMA bo sa bringa no? Ami ta kere si bo wak mi fight nan mi ta kere shoot ay no. Mi lo shoot so ta MMA nos ta bringa ke men pero mi ta bai mi ta bai para strike souiso kuné mi ta bai mustr'el ku tin strike kinan no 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 ta no ta flur so dus. I un nivo tambe pasobra e guy ki sa su prome of su di dos pelea di dos pelea si no ta era di MMA. Abo tin 26 right of mas no mas pasobra no tin nan do ta tur registra. Di kiko? No, pelea, tur tur pelea, mi tin basta. Hopi, hopi. Sí, mi ta kere riba un 30, 30 ni. Riba un 30 ni. Ya, 20 aña te wega aki. 20 aña. No joke, man. Sí. No joke. Awor bo menshoná ora bo bringa ku guy Jamie, bo ta sinti un style. Mane nervio, mane, ya, bo perde kaba. Kon abo ta deal ku e koni promé ku pelea? Of ta algu normal ku bo ta haña promé ku pelea? Ey, bo sa mi brother, antes mi tabata haí, awor ki mi ta, mi ta, mi ta Mi, mi sa. No mas trankilo awor. Mi ta, mi ta, mi ta full suave, mi ta full suave. Mi, mi ta sinti e koe man, anto te ku tin bia mi ta ègt bira koño me, pasobra mi ta bisa kon koño mi no ta sinti e feeling mas. Sí. Pasobra normalmente bo sa, kiko si e siman di pelea mi ta haya manera nervio, pero dia di e pelea mi no ta sinti e koe. Bo ta wan koin, bo Sí, ta na pas. mi ta Bo gewoon, ta sí. best ki bo tin ku hasi. Korekto, korekto, asina mi. No, e ta mas eigenlijk, ja, esei blokeá. I, i kon bo ta sinti bo kontra e persona ku bo ta bringa kuné? Pasobra e gai ki, anda, e ta dos rumannan, toch? Sí, sí, sí. Bo a bringa, bo a bringa Joey kaba den No, otro? mi a bringa JD. Mi JD bo a a bringa bringa? Den JD. boxeo, right? Sí, den boxing. Ok. Mi a bringa Joey JD bo den no a bringa boxing. nunka? No, nunka, nunka, nunka. Pero Joey a bringa ku bo ruman si? Joey? Joey a bringa ku bo Joey ruman no, of JD? JD JD tambe. tambe, ok, ok, ok. JD, JD. Pero bo a bringa boxing tambe? Bo a bringa JD ora? Mi a bringa JD den boxing. Ok. Papiando di bo ruman, kon e ta sinti pa share un kart atrobe kuné òf kon kon e ta e ta Amo, un mi ruman grandi brother. den un training camp? Amo hopi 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 dushi mes man. Ok. Hopi dushi pasobra mi sa ku dia mi bisa ku ok mi ta kla ku e sport aki mi sa ku mi ruman ta take over òf el a take over kaba. Sí, sí, sí. El a take el a take over kaba ke men mi sa ku Mi ta laga e sport, E e fam fam ta ta keda keda den un bon. Den e sport toch wel. Ok. Cual cu mi tin dos chikito si, pero nos tin cu, nos tin cu, no, mi no ta bay kies pa nan, pero. Pero nos ta wak Nos ta riba wak, story di sí. Tata y Fed nan ta nan ta spark Sí, otro, nan tira sí. slak con e men. Ya, locual nan wak nan ta haci, no? Papiando di esey, cuanto tempo mas bo ta wak bo mes den e sport aki? Bo sa, Bisa bo bera bera mi ta kere te otro aña mi no por bisa bo sigur pero lo mi ke yega net net binti aña bringando Bringando. y keda kla ku sport. Despues di Joey bo tin un oponente den mente of un pelea ku bo ta bisa ey esaki mi ke a prome ku mi keda Bo kla? sa no. Loke bin bin. Loke bin bin. Nunka binti aña ta bringa, diesnuebe aña anto. Nunka, nunka mi no, mi no a bisa, ey, pasa, mi ke esei, mi ke esei. Nan trese ken ku ta, m'a bringa. Sea m'a bringa ku leshon, sin leshon, m'a bringa tòg. Nunka mi a, m'a cancel òf hala atras, no. Next week, si, e VXFC promé mi, mi promé biaha, mi a ègt, sea. Prome prome bia mi no por a yega seis seis el a kill mi full. Bo VXFC e ultimo tambe ya ta otro rematch a nos ami ami ta kòrda anto komo komentarista nos haña ku bo gana e pelea ei. Si. Ki tabata e feeling ei òf kon bo a sinti prome ku e pelea i durante i despues ku e no bai na bo banda? Bo sa mi ta ta hopi sigur di mi mes Paso ya m'a bringa e caba un bia mi sa con e ta bringa y e prome fight cu m'a bringa cu nele mi ta cora cu mi cut weight tabata malo anto m'a bringa pa un title fight na di dos round caba mi tabata morto morto ma un curason a keda mano enano m'a keda bringa m'a perde mi di pa e guy ki gana mi e tin cu sea choke mi of knock out mi. Y el a bati mi cinco round straight. Despues mi di cu no, mi a pidi Dwayne, Dwayne a pidi mi pa bringa tur, mi di cu no, mi kier e guy aki bek. Y ora el a bisa mi ok, mi tata kier na 70 kilo, pero el a nenga, mi bisa wè ban seis seis. Y mi a yega peso, mi tata asina confia y mi ta cora cu Den e pelea ei na e prome rond mes mi ta sinti mi gana paso ku mi ta kora ku mi a wak e papel na duna e gai e prome rond gana i esei mi ta extraño paso e di dos rond si el a gana mi e di tres ami a gana pero kiko el a hasi mas ku mi den e prome rond mi no sa i ora mi a bai wak e ficha atrobe mi ta bisa manera ya yamer i hopi bia mi a wak e koki pasa den otronan otro eventonan grandi no korekto korekto i i i bisao bera e no ta un feeling dushi e no feeling dushi pasobra bo sa ku bo a gana anto bo a perde. Bo a sali perdido. Bo ta kere sa e lo jode bo mas ku bo bo perde mes. Ah, si, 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 si. E koe a dal mi bon, bo sa, el a dal mi duro pasobra mi ta tin un yu apenas ta tin dos aña tempu ei. E ta keda henter dia, Juan Pablo, Juan Pablo, Juan Pablo bati papi, Juan Pablo bati papi, bati papi. Si, si, Beef si. lo bira kuné. Si, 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 si. Si. Anda forado, no sé. Si. I no, esei mi a motivá mi tambe. No, sowieso. Ke men, sea, si Pero ne. bo menshoná bo kier bo pidi pelea na 70. Ta algo ku bo ta wak bo mes e ultimo pelea na ta hasi òf bo ke keda na. Si, esaki mi ta 70. Si, 70, si, 70, 70. Mi no ta bai, nunka mas mi ta bai seis seis. Nunka mas seis seis. Bo bo konta mi dia mi a topa bo ku e weight cut ei tabata horibel. Horibel. Prome bia bo a sinti asina tambe, sinti swak, Sinti swak, sí. Struggle pa yega peso ku tur eseinan. I ya, e ta kita di bo performance tambe Korekto, ora. Dus mi ta kere ora korekto. ki nos ta bai haña spera di wak ku kita di old school ku semper a yega bo ta show Keremi. eseinan. Anto. E bia aki ta otro game mi brother. Sí. Keremi, e guy ke motiva mi tambe. Sa bisa un par di ko ku mi no a gusta i pero mi no ta laga eseinan traha ku mi, mi ta E ta tuma fuel. komo un motivation. Sí. Sea, e guy ki ta bia mi full otro, e guy ki ta bia mi full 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 otro mes. No, esei ta nice si, esei ta, ya wak, nan tin un of otro manera, whatever Bo haña motivashon, sea, sea. whatever manera bo Basta God ku Basta, dirige e sea, kant, korekto, korekto, korekto. El a bin ku un boka grandi i mi ta kòrda un par di aña pasá mi a bringa un gai di Mordan, mi sa si boso no ta kòrda, tambe tabata tin boka masha grandi mes, masha grandi mes, anto ora e gai kumsa hasi koni mi ta bisa koncha e ta parse Mendes brother. Mendes ta tur dia manda Josiro video, ta bisa Josiro mi ta bin mata bo pollo, mi ta kiko, mi ta kiko, dor rònt el a wanta. Sí, sí, sí. Dor rònt el a wanta. Gai ki konta rònt a wanta? Bo sa mi brother, ami no ta gusta predict mi fightnan, paso bo no sa kiko por pasa nunka, i i i si e por bai tres rònt, Mi ta enjoy di koe. Pero si, si mi haña chance pa finish, mi ta finish. I knockout mi no por bisa ku mi ta bai knockout e pasobra mi no sa. Mi no por bisa e power ki mi ta bai knockout e. Knockout un koko ta bin. I nan ta bisa semper, bo bai buska knockout pasobra bo no ta hañ'e. Bo no ta hañ'e. E ta presentá. E ta presentá, korekto. Sí. Asina ei. No, wel, kiko bo a kaba bisa esei, kon bo ta bai bringa, pero direct si bo por tin un mensahe pa bo oponente Joey Gogolski pa dia 27, kiko bo lo bisa el? Esei ta bo kamera, bo por wak e den. Joey, zòrg pa bo bin bon. Si bo ta kere ta flur so, stand up ta bai ta hopi rabia mes pa bo. E ke men Djis zòrg pa bo bin hopi bon kurason pa nos buta un bon show. Alright. Nos ta bay pa wak. Sí, pa commentate. Nos ta bay cerca. Sí. No, ik weet het niet. Moet er Cuando pelea was dat? Nos ta di casi ta kere prome ku e main card start. Ultimo di prelims. Sí. Segun mi. Sí. Abos ta habri cardio. Segun mi ku si, segun mi, mi no mi no ta kòrda. Kòrda, sa. Ya, e sekuensianan ta kambia tambe Si, nèt si. dia di pelea òf dia promé ke eseinan. Abo, bo tin mas pregunta pi? No, no. Sa. Mensahe pa bo fansnan, bo teammatesnan. Mi ta pidi Aruba henter bin a apoyá e evento aki. E ta un evento grandi, un evento nobo. Bin apoyá tur e bringadónan ku ta bringa, arubianonan. Esun ku ta bin dja afó tambe. Ban hasi, ban sigui krese, ban sigui krese e evento, e deporte. I ya, pa mi teammatenan, nos a kaba. Binishete nos ta pone nos templo un bia mas, ke men Seite. Guera ruman. No, Guera, nos man. ke desea bo tur succes man, atrobe. Ta great di wak bo tur e añanan ke ainda bo ta ei, ke men Saca cara. spera bo buta un show. Nos ke wak bo represent, nos ke wak bo gana. Bo mester succes y Danki. dia 27 nos ta wak kiko ta pasa. Bo lo wak, candela. Sí. Kere mi, candela. Sea, y nos a caba yega na final dje episode. Cora pasa Mexicano check boso Mexican food. Despues pelea of despues dje episode ki? Stopa. Nos bira box mane ken.